Ko māua kula mea haʻahaʻa i loko o ka hale ma waho i lani huli paha, nāna nō ʻōlelo mai iaʻu, he manawa kāu, ʻae, he manawa nō kaʻu nou. Hauʻoli kuʻu no kaʻu ʻike ʻana kēia makahiki ʻelua ana mau kāne hou e hele mai ana e ulana. Hiki ke mākou no kekahi mea a kaʻu kaikuaʻana ma ka walaʻau me kāna kāne, ʻaʻole hiki mākou ke lohe i ke ʻōlelo haole ma kēia manawa mākou ke iaʻu. Molokaʻi no ka heke. A hiki mai nō ʻoe, a hiki pū nō me ke aloha. Aloha ē, aloha ē, ʻanoʻai ke aloha. Mahalo e Tūtū Kauhi. ʻAnoʻai ke aloha like me kāna i oli aku ai iā ʻoukou a pau. Aloha mai kākou a pau, ʻo wau ʻo Hailama Farden, a ke nānā mai nei ʻoukou iā Mānaleo. ʻO kēia ka lā ʻelima o Mei makahiki 2007, a aia wau me koʻu mau hoa kūkā ma kuʻu ʻaoʻao ʻo Kumu Mele Pang. Aloha Mele. ʻAe, aloha nō, aloha kākou a pau. Aloha nō e nā, e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi e nānā mai nei iā Mānaleo. Mahalo i ke kipa ʻana mai, kipa hou ʻana mai iā mākou. A manaʻolana he hola maikaʻi kēia i ke kūkākūkā walaʻau ʻana i nā ʻano mea like ʻole ma o ka ʻōlelo. Mahalo i ka mahalo hou iā ʻoukou a pau. A e like me ka maʻamau e noi ana kākou i ko kākou hoa kupuna ma ka ʻaoʻao, ka hoa mānaleo ʻo Kupuna Kanoelani McGuire e hoʻomaka me kahi pule. Aloha e Kupuna. Aloha. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo iā ʻoe no kēia pō maikaʻi i lawe mai ʻoe iā mākou i neʻi me ka maikaʻi. Mahalo i ka, no kēia pule maikaʻi nō hoʻi ko mākou olakino ʻana. Mahalo no nā mea a pau. ʻO ʻoe pū me nā kūpuna mānaleo ma ka hale, kekahi o lākou ma ka pā hoku pila. Hāʻawi ʻoe iā iā lākou i ka olakino maikaʻi. ʻO ʻoe pū me mākou kēia pō, mākou ʻekolu, hāʻawi mai iā mākou i ka pōmaikaʻi i ko mākou ʻōlelo Hawaiʻi ʻana me ka maikaʻi. Maikaʻi no nā poʻe ke hana nei me ma kēia wahi, ʻo ia pū me me lākou. Kaʻu pule kēia i loko o inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kupuna. Uh, kala mai ʻaʻole mākou i, uh, i uh, hoʻolele aku i kēia polokalamu i ʻApelila iho nei, uh, akā naʻe eia nō mākou i Mei nei, a uh, ma mua o ko kākou walaʻau ʻana kekahi me kekahi, uh, makemake wau e hoʻolaha i ka hala ʻana o kahi hoa kupuna, hoa mānaleo, ʻo Kupuna Wanda Kaʻapuni, Wanda Lee Kaʻapuni Hobbs. Minamina kēia hala ʻana no ka, no kona ʻeleu, kona hoihoi komo i nā hana like ʻole, no Nana, well, no, ho, no Maui ʻo ia, Molokaʻi ʻo ia, a naʻe, ua noho ʻo ia i Nānākuli. A ua komo ʻo ia me mākou i nā ʻaha mānaleo he nui. A ua hele mai ʻo ia me mākou nei. And ua pono ʻo ia e hele mai i ʻApelila. A akā ʻaʻole nō i loaʻa ka, ka mānaleo kēlā, kēlā pō. No laila, aloha aku i ka ʻohana a me nā hoa kupuna ʻo Wanda Hobbs, Kupuna Wanda Hobbs, a kona hoʻolewa ma ka lā ʻewalu o Mei kēia Pōʻalua aʻe ma Mililani Mortuary. A no laila, he hoʻolaha kēia i nā kūpuna e nānā nei, nā hoa kūpuna o ka ʻAha Mānaleo. Aia kona hoʻolewa i Mililani ahiahi, hola ʻelima, ma ka lā ʻewalu, ʻo ia hoʻi ka Pōʻalua, ka Pōʻalua. Um, kekahi kupuna i hala, ʻaʻole ʻo ia he mānaleo, akā nānā nui ʻo ia i kēia kiʻi, kēia polokalamu nei ʻo Kupuna Mabel Kikino. A he wahine hoʻokani pila ʻo ia, a nāna nō i hoʻokaulana aku i ko koʻu ʻohana mele ʻo Pua Mana. Ua hoʻopaʻa ʻo ia ma kahi pāleo 45 ʻo Aunty Mabel Kikino. Ua hele wau i kona hoʻolewa e mahalo aku ai iā ia no no kona nānā nui. Nānā ʻo ia i kēlā me kēia mahina iā Mānaleo. Um, ua hele, ʻike wau iā ia i ka hoʻolewa o Uncle Joe Keaulana, a ua hele mai ʻo ia me ka ʻōlelo, ma ka ʻōlelo namu haole, ʻōlelo ʻo ia, oh, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, nānā nō, nānā nui wau iā ʻoukou ma Mānaleo. A hauʻoli wau i kēlā lohe ʻana, ka lohe ʻana o kēlā. No laila, pono wau hele a mahalo aku iā Kupuna Aunty Mabel Kikino i ka hala ʻana. Aloha nō nā momi e haʻalele ana iā kākou. ʻO ia hoʻi kēia lā ka hoʻolewa o Don Ho, a he Hawaiʻi hele a kaulana mai ʻō a ʻō o ka honua nei. No laila, ua aia wau i Waikīkī noho ana ma ka hōkele ʻo Pacific Beach Hotel, a ua nānā akula wau a ka manawa kūpono haʻalele a paʻa loa ke alanui. ʻAʻole ma muli paha o ka hoʻolewa, no ka mea, kēlā ʻaoʻao ua ʻano hoʻokuʻu ʻia ke alanui, akā, paʻa nō ke alanui nā hana ʻē aʻe. No laila, he manaʻo paha ko ko ʻolua e pili ana iā Kupuna Hobbs paha a i ʻole kekahi manaʻo ʻē aʻe o nā kūpuna i hala? He wahine maikaʻi ʻo ia. Hauʻoli kona ʻano, ʻano kaila. And ua ʻike wau iā ia ma Molokaʻi kona wā liʻiliʻi. And um, ʻo kona kupunawahine ʻo Aunty ʻAnakē Sarah nā ʻoʻo, nā ʻoʻo He wahine lawaiʻa ʻo ia. And hele ʻo Wanda me kona kupunawahine. Hele lāua lawaiʻa. ʻOhi ʻopihi ma ko lākou wahi loaʻa ka ʻopihi. Ma hea ʻo ia i noho ai? Ma Wailua, Honoli. Wailua, ma Wailua. And uh, hele mākou i laila, kuʻu wā liʻiliʻi, and lawe mākou kekahi pūʻolo pipi paha, mm. kēlā no. No laila, ua kamaʻāina yeah. ʻolua kekahi yeah. me kekahi. Uh, ʻano ko Wanda makuahine, ua kona kupunakāne ʻano ʻohana me ka kaʻu pāpā. So, ʻano pili mākou, you know. Then, hoʻi me ka kalo, me ka heʻe, you know. Poʻe, um, uh, you know, kaʻana lākou i nā mea a pau, ʻaʻole lākou hūnā. Ko lākou ʻano kona ʻohana. He manaʻo paha kou no kupuna? ʻO ia ke ʻano e like me kā kupuna i ʻōlelo ai e pili ana i ke kaʻana like ʻana, ia hele a kamaʻāina. ʻO ia nō kona ʻano. Ia ka manawa aʻu i hui ai me ia, aia, aia māua, aia mākou me ko māua poʻe haumāna, ʻeā. Ma Ala Moana. Ua hui, yeah, ma Ala Moana. A ua maikaʻi loa kēlā hui ʻana. ʻO kona ʻano he kupuna, he kumu, akā. ʻoluʻolu a hauʻoli kona naʻau, kona ʻano. A ua pili koke ʻo ia me nā haumāna. Ua maikaʻi loa kēlā pilina. ʻO kona ʻano he ʻano kolohe ia, akā he, he mea maikaʻi, he ʻoluʻolu ia, ʻaʻole ia, ʻaʻohe ʻino ma laila, akā he ʻano, he ʻano kumu, he ʻano haʻi ʻo ia i nā, i nā haumāna, mai hilahila e ʻōlelo Hawaiʻi, me kona ʻōlelo kolohe kekahi i mea e hōʻakaʻaka, hoʻomakeʻaka i nā, i nā haumāna a mea, a no ka hoʻolauleʻa ka noho ʻana ma kēlā ʻaha mānaleo. ʻO ia kahi mea i hoʻomanaʻo iā ia, just ʻo kona ʻano he ʻeleu wale, ʻeleu nō, akā ʻoluʻolu ka naʻau. So ʻo ia kahi mea aʻu e haʻo ana. A kupuna, komo ʻo ia i ka hana. A ʻo kāna ʻaha, ʻaha mānaleo mua, ʻo ia hoʻi ma Lahaina me ʻoe, a? Kāu, kāu ʻaha mānaleo mua. No laila, mai kēlā manawa a hiki i ka hopena, ke kēlā mea i hala iho nei, a ua hele ʻo ia, komo i nā, a kēlā mea hope loa a kākou ma Ala Moana, ʻaʻole kākou kau ke kaʻaahi, e? ʻAʻole. Kēlā ma, ma mua o kēlā. Akā, ʻo kau ʻo ia kaʻaahi me nā mea hana like ʻo ia, like ʻole. A kēlā mea ma Ala Moana āna i walaʻau ai, ua hana ʻo ia i ka hoʻomākaukau iʻa. ʻAe. Kēlā manawa. A nau ka pipi paha? ʻAe. Yeah, yeah, yeah. No laila, uh, hoʻomanaʻo nō wau i kēlā, e makemake nā haumāna iā ia kekahi. No laila, aloha nō, uh, like me kaʻu i ʻōlelo ai, uh, kona hoʻolewa ka lā, ka Pōʻalua ma Mililani. Um, ua noʻonoʻo akula wau kekahi mea, uh, ua hele wau e kipa i koʻu ʻanakē Adelaide Silva, uh, ua hoʻolauleʻa ʻo ia me kāna kāne 70 makahiki male. Oh. Uh, ua hele wau i ka, kona hale a kipa me ia, uh, mālama ʻia kahi pāʻina. Akā naʻe, koʻu ʻanakē, koʻu ʻanakala, ʻaʻole lāua makemake i pāʻina nui. No laila, ma ka hāwana wale, hāwanawana wale nō i kono ai i ka poʻe hele mai. Akā naʻe, ʻoi aku ka nui o ka meaʻai ma mua o ka poʻe i hea ke hele aku. Nui ʻino ka meaʻai. A ua hauʻoli, hauʻoli ka poʻe. Maikaʻi. A ʻo, a ʻo Auntie Kū, ʻo ia hula, hana like ʻole. A ma muli o kēnā, ua kākau ʻia nā ʻatikala he nui ma nā nūpepa o Maui, Lahaina, Maui. A makemake kekahi ma, ma, makasina e paʻi kiʻi ʻia. Nāna e haʻi ʻōlelo hōʻike aku ai pehea e kuʻi poi ai. No laila, ua hana ʻo ia. Lawe ʻo ia kāna papa kuʻi ʻai, pōhaku kuʻi ʻai, a ua loaʻa ka, ke kalo, ka pū, like me kona pālule, ka pū, ka palaʻai, eh? A me ka, a me ka ulu? ʻuala. ʻO ka ulu, ʻaʻole loaʻa. ʻAʻole loaʻa. Yeah, kēlā ma, hele, huli hele wau i Honolulu, i Lahaina, ma nā kumulāʻau, ʻaʻohe ulu, a ʻo ia kāna mea e maʻamau, hana maʻamau. Akā, ua kuʻi ʻo ia i nā poi ʻekolu, a ua paʻi ʻia, puka, puka aku koʻu ʻanakala, 95 ona makahiki, ʻaneʻane 96. Lawe aʻela ʻo ia kona pōhaku kuʻi ʻai, ʻōlelo ʻo ia, komo wai, hoʻokomo wai, hoʻokomo wai. A laila, kuʻi ʻo ia, ʻelima paha manawa, hoʻi ʻo ia i kona lumi moe. Akā, ua hana nō ʻo ia. A. So, ua paʻi kiʻi ʻia kēlā hana. Ua paʻi kiʻi ʻia. A, eia naʻe, ʻaʻole nō hoʻokahi kanawa, kanaka e lawe aku i ka wikiō. Mina, mina. A, eia hou kekahi mea, ua, ma hope o kēia, ua, ha, ua hāʻule ʻo ia ma ka papahele, aia ʻo ia i ka haukapila, kahi nō hoʻi mai kēia pule iho nei. Akā, ʻo ia nō ke ʻano o nā kūpuna, hoʻomau a. Yeah. You know, maʻa loa ka lima i ka hana, ʻeā. A, ʻo ia kahi mea aʻu e hoʻomanaʻo ai i ko māua kipa ʻana, ua lawe aku i kāna poʻe haumāna i Lahaina i kēlā makahiki aku nei no ka holohola ʻana ma kēlā ʻaoʻao. A ua, ua noho no ka manawa ma ko kona ʻanakē hale, a ua hōʻike ʻo ia i kēlā ʻano hana hoʻomākaukau ʻoʻopu a pēlā aku, a ua hoihoi nō. Ua ʻeleu, hele mai kona ʻanakala, nānā aku, o wehewehe aku i ke ʻano kēlā ʻōʻupu, kēia ʻōʻupu, a ua hoihoi, ua maikaʻi loa. So, ʻo ia kahi mea i paʻa loa i loko o lākou, ʻeā, e pono e mālama kēnā. i ka manawa kūpono i hiki ke hōʻike aku ʻeā, i nā, i nā haumāna, i nā kānaka hoihoi e aʻo. ʻO ia kahi mea, ʻaʻohe, ʻaʻole nui paha nā kānaka hoihoi e aʻo i ia mau mea. Maikaʻi ke kono ʻia ʻana kēlā ʻano kanaka kākau moʻolelo, paʻi kiʻi, paʻi wikiō, akā, ola nō lāua. E aho paha e hele a hele he alo a he alo i hiki ke kamaʻilio a walaʻau a laila ʻoi aʻe ka nui o ka ʻike i hiki ke loaʻa i hiki ke aʻo mai ʻeā. ʻOe maʻa i ka hana, ʻaʻole hiki ke noho wale nō. ʻO ia nō. Makehewa ka noho wale. Ua e like me ʻoe, paʻahana ʻoe, mau nō kāu hana ʻana. Hana ʻoe ma ke kula nā lā a pau? ʻEkolu lā o ka pule. And then hana wau ma Hale Aliʻi. Mau nō kēnā? ʻAe. Ma. Kalaiwa ʻoe? ʻAʻole. Hele wau ma ka kaʻa ʻōhua. And um, kalaiwa wau i ka kula. I ke kula, yeah. And uh, hele wau i ka Kahuku Pila o Castle, nā Pōʻakolu a pau. Hana ʻoe ma laila? ʻAe. Oh. He mea hou kēlā? ʻAʻole. O ua hana mua ʻoe? ʻAe. ʻAe. No laila, kēlā hana ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani, he aha kāu hana ma laila? Um, he aha kēnā, ʻanela, guardian? ʻAe. Kaʻu hana kēnā. No laila, alakaʻi ʻoe i nā kānaka, a i ʻole kū ʻaoʻao? Wale, kū ʻaoʻao wale nō. Nā ʻaʻole mākou. ʻAʻole ʻae i ka poʻe hoʻopā iki, e, kahi mea. Nā ʻaʻole mākou ma laila a hele iki, ʻaʻole hiki i ka poʻe hele i loko. So he, he punalāʻau kāu e hili aku i ke hoʻopā? Kuʻu, kuʻu koʻokoʻo. ʻO ke koʻokoʻo hili aku. Ah, hoihoi. No laila, ʻo ka poʻe um, hoihoi paha e hana ma ka hale aliʻi o ʻIolani, hiki nō, eh? Yeah, hiki. And um, uh, makemake lākou kekahi docent. ʻAe. Ka, ka mea hele, hele. No laila, ke ala, alakaʻi ʻo Sherry Keikilani, a 5 2 2 ʻole 8 2 1. 5 2 2 ʻole 8 2 1. Inā hoihoi ʻoukou e hana ma ka Hale Aliʻi o ʻIolani. A maikaʻi i nā ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea ke huli nei ʻoukou i mau kānaka kōkua alakaʻi huakaʻi e ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō. No laila, a kēia manawa, loaʻa ana ka, a i ʻole, loaʻa nō ka mikini, a? Yeah. Hiki iā ʻoe ke holo a loa hoʻolohe. Ma ka ʻauinalā loaʻa. Ah. Ma, i ka manawa kakahiaka, hele mākou a ka, ka poʻe kaʻi iā lākou a haʻi mai nā. Pūʻiwa ʻaʻole nō kani maila ke kelepona na Nicholas Schweitzer. Manaʻo wau, lohe ana ʻo ia i Hale Aliʻi o ʻIolani, e kelepona ana ʻo ia iā kākou. Aia paha ʻo ia i kahi ʻāina ʻē aʻe. A, no laila, a, mea, hana hou ana wau, hiki iā ʻoukou ke kelepona aku i ka Hale Aliʻi o ʻIolani, ʻo Sherry Keikilani Kainoa kēlā wahine nāna e alakaʻi. A 5 2 2 ʻole 8 2 1 inā hoihoi ʻoukou e kōkua i ka Hale Aliʻi o ʻIolani. A he mea nui nō kēnā. ʻO kahi mea maikaʻi, a poina iaʻu, mau makahiki. Hopena o ke kupuna. Ua, ua lawe ʻia nā haumāna makahiki ʻelima i kēlā huakaʻi kipa ʻana i, i ka hale aliʻi. A na Puakea paha i alakaʻi. ʻAe. Ma ka ʻōlelo. Ua maikaʻi, ua hoihoi nō kēnā. Puakea me Aunty Marge Kealanahele. Kealanahele, ʻae, pololei, pololei, pololei. But ua maikaʻi, ua hoihoi, ua hele nā haumāna me ka manaʻo, ah, he mea, he huakaʻi ʻōlelo Pelekānia nō ia, akā naʻe, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻoi aʻe paha ka, ka, ka hoihoi i hiki ke hoʻolohe aku i nā, i nā kānaka ʻē aʻe. Loaʻa nō kahi hoa ma ke kelepona. Aloha mai. Aloha. E, halamama. Hey. On cue ʻoe. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, maikaʻi nō. Ua, ua hele au i ka hoʻolewa o Don Ho ma Waikiki, nui ka lehulehu i laila. Pololei. Nui, nui ka lehulehu a me Ua hoʻokani ka Pāna Aliʻi i nā mele nani loa a Don Ho i hoʻokani ai. ʻAe, ʻae, ʻae. A me aia kekahi mokulele o ka pūʻali ʻAmelika me ka pehea, me ka lele, lele iho ana. Nā pua, eh? Ma lalo, eh? Me ka dipping i nā ʻēheu. Oh, ʻae, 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 ʻae. No, no, no ka hoʻokaulana ʻana o Don Ho. Ua, he pailaka ʻo ia ma lalo o kēlā pūʻali mokulele, a, ʻo ia ka Pololei. Ia, aia wau ma ka hōkele Pacific Beach Hotel, a, a nānā aku au a ka manawa kūpono e haʻalele a hele mai ma ʻaneʻi. No laila, ua ʻike nō wau ka, kekahi o nā papahana o ia lā, o kēia lā. Maikaʻi. ʻAe, a ua lohe aku au i ka pana Hawaiʻi, a ke pā maila ka makani kahi manawa hiki ke lohe maikaʻi ʻia ka pana Hawaiʻi. No laila, aia ʻoe me lākou? A ua, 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 ʻano, ʻo wau e kokoke o ka pana. A. A me ua hoʻokani lākou i kēlā Mele kaulana nui o Waikiki. Pololei. Na Cummings, eh? ʻAe, Andy Cummings. A me ʻo Mrs. McGuire, ua, ua alakaʻi wau i kekahi huakaʻi i loko o ka hale aliʻi no, no kaʻu mau haumāna ma ke kulanui. Oh, maikaʻi. Maikaʻi loa. I kēlā Pōʻaono aku nei. Ah. ʻAʻole ʻoe kono iā mākou hele. ʻO ia. Ua ke hoʻolaha aku nei. Kono wau, kono wau iā ʻoukou. Ke hoʻolaha aku nei mākou e kono i ka poʻe hoihoi e hana ma ka hale aliʻi e kōkua, e volunteer ma laila. Maikaʻi. Aia kā mākou He papahana maikaʻi kēlā. ʻAe, pololei. E Nicholas, ʻAe. maliʻa paha, pono ʻoe hele mai i Iulai paha me kākou, a i ʻole ʻAukake, ma, ma Ma kēia. ka mahina o ʻAukake, no ka mea, haʻalele wau iā Hawaiʻi i ka hopena o kēia mahina. Oh, okay. No ka holo ʻana i ʻEuropa. Oh, ʻae, ʻo ia kāu hana. I kuʻu hone hānau. E pololei. Ua, ʻo ka, ʻo ka mahina o ʻAukake paha, ka ma, ʻo, ʻo kā mākou lā hope loa o Mānaleo. No laila, maikaʻi ke hele mai me nā kūpuna kēlā lā a hiki i ka poʻe ke ʻike iā ʻoe, ʻo ʻoe ko mākou fan helu ʻekahi. Mahalo. Mahalo nui. No laila, holomua ʻoukou a me hele mālie ʻoukou. ʻAe, mahalo ʻO ʻoe nui. pū. ʻAe, aloha nō, ʻAe, hui hou. aloha. Aloha. A hui hou nō. Aloha. Aloha. Kauka Schweitzer. Maikaʻi. Yeah, Maikaʻi pono ʻoe kēlā. hele mai a ʻike ʻia kona Hiki ke helehelena. ʻike maka, yeah. Lohe pepeiao wale nō i kona leo. Kauka aʻo kula, eh. Wow. Ke ʻano o Nicholas, he kauka, uh, kauka lāʻau ke paha kekahi ʻo ia. Kauka, nā ʻano kauka like ʻole ʻo ia nō. Kauka niho paha kekahi, kauka holoholona. Yeah, nui kona kālena eh, ma ke kula nui. Nui kāna mau ʻōlelo. Um, ua walaʻau kākou pili ana i ka paʻahana o nā kūpuna. Mm. Noʻonoʻo akula wau iā Lady Kamanā. Mm -hmm. Oh, Kēia makahiki, piha ana iā ia, 99 makahiki. 99. A mau nō kāna hana mai ka Pōʻakahi a hiki i ka Pōʻalima. ʻEwalu hola o ka lā. Hana ʻo ia. Wow. Oh, ʻōlelo ʻo ia, he mea hauʻoli ka hana nāna. Maikaʻi. 99. 99 hana mau ʻo ia. Uh, pūʻiwa kēia mau kūpuna. Well, ʻo ia paha ke ko lākou ʻano, no ka mea, hana ma ka ʻāina, pono e hana ma kēlā ʻano, hana ma ka ʻāina, ma ke kai. E paniolo ʻo ia, ʻaʻole anei? ʻO ia nō. Yeah. Yeah. So ʻo ia, ʻo ia nō kona ʻano, e like me ʻoe, hana ʻoe ma ka ʻāina, maʻa ʻoe i kēia hana me ka lima. So, He paniolo ʻo ia no Kualapuʻu. Kualapuʻu. Koi kaukau ʻo ia. Yeah. Yeah, Nancy, no, ʻoe? Kau ka lio kekahi. Oh yeah, ka lio kekahi. ʻOe kai no kau goat? Kaukau? Kaukau. ʻO Billy. Billy, ʻo Billy. No, ua haʻi mai ʻo ia iaʻu kahi moʻolelo pili ana ka inoa kai nursery rhyme āu i hana ai. Koʻu noho ʻana ma, ma Hilo i koʻu wā keiki, koʻu kipa ʻana ma laila, ʻaʻole hiki ke kapa inoa o nā, o nā holoholona like ʻole. ʻO, ʻo ka inoa, ʻo ko lākou inoa, ʻo ia hoʻi, ʻaina kakahiaka, ʻO ia nō. ʻaina awakea, ʻaina ahiahi, ʻo ia wale, a, a e hoihoi e kapa inoa ma hope ʻaʻole hiki ke hoʻomākaukau ʻia, yeah. Auē nō hoʻi. A, ua noʻonoʻo akula wau e hoʻolaha i kekahi, um, kekahi hana, a ʻo wau ka luna hoʻomalu o kēia papahana me ke kōkua o nā ʻahahui o ka, o nā Royal Societies o Hawaiʻi, kapa ʻia ka ʻAha Hīpuʻu. ʻO ia ka huina o ka Royal Order of Kamehameha, ʻAhahui Kaʻahumanu, Hale o nā Aliʻi me ka Māmakakaua. Um, e mālama ʻia ana kekahi ʻaha ʻaina ma ka lā 19 o kēia mahina ma Pacific Beach Hotel um, e hoʻohanohano i nā kānaka i hāʻawi nui ʻia aku i ke aloha, i ka poʻe Hawaiʻi, i nā hana like no ke komo ʻana ka paʻu hana me ka poʻe Hawaiʻi, no ka poʻe Hawaiʻi, a pili ana i ka poʻe Hawaiʻi. A, no laila, hoʻohanohano ana mākou iā Aunty Pat Namaka Bacon, a he mānaleo ʻo ia kekahi. A e hoʻohanohano ana mākou iā Aunty Malia Craver, a he mānaleo ʻo ia kekahi. Ua ʻike ʻia kona helehelena ma ka hoʻomaka ʻana o kēia polokalamu. A ʻo Kaʻupena Wong, kanaka kālena i ke oli, a nā aʻo haʻawina Hawaiʻi nā mea like ʻole, a ʻo Aunty Betty Jenkins, A nui kāna i hana aku ai, a ʻo kona māmā, he mānaleo me kākou, ʻo Nālani Ellis. ʻO ia kona māmā. No laila, ua komo ʻo Aunty Betty i nā hana mānaleo like ʻole ma muli o ka mālama ʻana i kona māmā. A ʻo kona māmā, ua, ua hala ʻo ia, piha iā ia hoʻokahi haneli makahiki. A ʻo ka hope, ʻo Brother Frank Pao. A he kanaka ʻo ia ma nā ʻahahui ʻelua o ka Hale o nā Aliʻi me ka Royal Order of Kamehameha. Akā naʻe, he kumu ʻo ia, he kanaka oli, he hula, he pāhiona, hana ʻo ia nā ʻano pāhiona like ʻole, a kālena nō ʻo ia. No laila, kā mākou hana e hoʻāʻo, e hoʻohanohano aku ai iā lākou. A he hana ʻaina awakea kēia ma ka lā 19 o o kēia mahina nei, ʻo Mei. No laila, inā hoihoi, pono e kelepona iaʻu, loaʻa iaʻu ke kikiki 40 kālā pākahi, 383 5868, koʻu hele helu kelepona. 383 5868. No laila, inā hoihoi ʻoukou, A Kiuke, ʻaʻohe kanaka ʻōlelo Hawaiʻi e hana nei ma ka lumi. No laila, lohe aku nei lākou i ka helu kelepona. Kau aʻe ko kākou helu kelepona. No laila, kelepona mai ʻoukou. Kelepona mai ʻoukou. Inā makemake walaʻau, a inā he manaʻo paha kou no Wanda Hobbs a i ʻole kekahi o nā kūpuna ʻē aʻe. Nui nā kūpuna aʻu i ʻike, you know, um, ma ka nūpepa i hala no Hāna, no Kona, no Kaʻū, 90 a ʻoi makahiki. Maliʻa paha he mau mānaleo lākou, ʻaʻole nō i komo me mākou i ka hana like ʻole. Aia kākou i ka hapalua o ka hola kēia manawa, no laila pono e mahalo iā Grace Pacific i ke kōkua ʻana. A me ka Office of Hawaiian Affairs, a me ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i ke kōkua ʻana a me ka poʻe i lawe mai kalaiwa iā Kupuna i kēia ahiahi. Mahalo nui loa iā ʻoukou, kā mākou sponsors. Keikikāne. No laila, kelepona mai inā hoihoi, walaʻau me kākou. No laila, he manaʻo paha ko ʻolua? Hoʻāʻā. Hoʻāʻā? Hoʻopāhoehoe? Kolohe ʻo ia. Hiki ke hili aku. A paʻi aku. Paʻi aku hoʻi. Um, well, ʻo ia kahi, eia kekahi manaʻo i noʻonoʻo ʻia ma mua ka hoʻomaka ʻana o kēia polokalamu ua ʻōlelo mai ʻoe, ua, ua nānā ʻoe i ka hoʻolewa paha o, o Don Ho. Mm. Uh, me ka hoʻolohe pū o kekahi o nā kānaka e hana i kahi mau mea ma laila. Na hiki ke ʻike ʻia ke aloha o ia mau kānaka i ia kanaka i hala. A ʻo ka mea nui, ua wehewehe mai ʻoe i kahi manaʻo e pili i ke ʻano o ia mau hana, kapa ʻia he mau hana Hawaiʻi ia. Manaʻo paha ke ʻike nui ʻia kēia ʻano. kanaka e hele mai e, e puka e hana ma mua hoʻi o ke anaina, e like me kēia hoʻolewa me ka, me nā maka he nui e nānā mai nei i ia mau mea. Ma, me ka manaʻo e hana ana ʻo ia, ke hana nei ʻo ia i kahi mea Hawaiʻi, kapa ʻia he mea Hawaiʻi. A ʻo nā kānaka i maopopo, ʻaʻole ia he mea Hawaiʻi ponoʻī, a i ʻole he mea, he mea Hawaiʻi ia, akā ʻaʻole i hana pololei ʻia. Pehea kākou e hoʻopololei ai ia mau kānaka? He, ma kahi, ma kahi ʻaoʻao, he, he maikaʻi ka hōʻike ʻana i kahi mea Hawaiʻi. He mea Hawaiʻi nō ia, ʻo ke oli paha, ʻo ka hula paha. Akā naʻe, ua maopopo kekahi o nā mea hōʻike ʻia, kapa ʻia he mea Hawaiʻi, ʻaʻole ia. Nūnū akula wau i ko Don Ho hoʻolewa. He mea i hoʻolaha ʻia ma ma nā ʻaoʻao a pau o kēia honua, no ka mea he kanaka kaulana loa ʻo ia. A maliʻa paha ua lohe wau maiā Shaw Thompson ma ka TV, ʻōlelo ʻo ia, ua makemake ʻo CNN e hele a nā ʻano like ʻole. No laila, iaʻu e nānā ana, ʻai wau, kahi maka nānā ana i waho o ka lumi, ma kai, kekahi maka nānā ana i ka TV. Kaʻu nānā ʻana i ka TV, a loaʻa nā kahi kanaka e oli ana. Manawa, oh, maikaʻi, kūpono, he Hawaiʻi ʻo Don. Mm -hmm. A he mea Hawaiʻi kēia, maikaʻi ke hoʻolaha hōʻike aku. ʻAʻole ʻo ia kanikau. Mm. ʻAʻole ʻo ia hōʻuēʻuē. Mm. ʻAʻole ʻo ia oli mele inoa. Ua oli ʻo ia ka pīʻāpā. A, E, I, O, U. ʻEkolu manawa. Koe, koe, inā kona hoihoi kēlā, inā makemake ʻo Don Ho. Pūʻiwa wau. Kaumaha kēlā. Maikaʻi inā loaʻa kahi kanaka hiki ke kū aʻe, oli kahi oli kūpono. Inā he kanikau, inā he um, hōʻuēʻuē me ka mānewanewa pū. A i ʻole kekahi manaʻo ʻē aʻe, oli inoa no Don Ho. Oli aloha no Don Ho. Auē, kēia mau lā. Kaumaha kēlā ʻano hana. Yeah. But, you know, eia kekahi, he manawa kūpono, e like me kāu i ʻōlelo ai, e hana i kahi oli kūpono. Yeah. ʻO ia kahi manawa maikaʻi i ia hana. Mm -hmm. Akā naʻe, ʻo koʻu hopohopo, you know, ma kekahi ʻaoʻao wahi a kekahi, ʻo ʻaʻole ia, ʻaʻole mākou, ʻaʻole kākou he mau kānaka hōʻoio. Pololei kēnā. Akā naʻe, he mau kānaka ola kākou, ola i loko o ko kākou nohona, hiki nō ke hōʻike aku i ka mea kūpono. ʻAʻole hōʻike aku i ka mea i haku ʻia e nā kānaka i kipa mai me, me ka manaʻo, he mea Hawaiʻi kēnā. Nui nā mea, nui nā kānaka. Akā, ma muli o ka hana ʻole ʻana i kēia mau mea e hele a poina ana. ʻO ia, ʻo ia ke kumu. A kekahi o nā, o nā Hawaiʻi e nānā, e nānā ana i kahi kanaka e hana i kahi mea kūpono, he mea kanikau paha, he hōʻuēʻuē paha, a he mānewanewa paha, me ka nānā ʻana, a, pupule, a, Ua, ʻo ia ka mānewanewa, he hana pupule i loko o ke kaumaha. Ua, ʻo, ʻo, ʻo kahi mea, ʻaʻole kākou maʻa. Huikala ʻia kēlā. Yeah, ʻaʻole kākou maʻa i ka ʻike ʻana. ʻO ia nō paha kēlā ʻaʻole ia he mea hana maʻamau. Maybe kēlā oli pono e huikala ma ke ʻano he mānewanewa paha pehea lā. Paha. Akā, eia hou kekahi aʻo ʻana. Mālama ko Hilo i, you know, ma Hilo. Eia naʻe, Loaʻa nō kekahi mau lula, loaʻa nō kekahi mau loina kuʻuna na ko kākou mau kūpuna i hana. Maopopo iā kākou, ke komo ʻoe i ka hale, lawe ʻoe i ka mea ʻai. Lawe ʻoe i kahi mea. Wahi a Pūkuʻi, kekahi lā hele aku ʻo ia kipa, loaʻa kahi pēpē hou. Ua mihi ʻo ia me ka ʻōlelo kala mai, ʻaʻole au i lawe mai kahi mea na kēia pēpē, akā hiki iaʻu ke pule nāna. Ua pule ʻo ia. Akā, maopopo iā kākou, he mōakāka leʻa kēia ma waena o nā kūpuna o ka wā ma mua, komo, komo ʻoe i ka hale, hele ʻoe kipa kahi ke pēpē, lawe ʻoe kahi mea. Inā ʻaʻohe mea pili kino, pili, pili, um, mea, kahi hana, uh, mea, kahi mea ʻē aʻe hiki ke. lawe meaʻai paha me inu paha, hiki ke pule. No laila, loaʻa nō kekahi mau hoi, loina. Kapa aku au i kekahi mau kanaka he mau Neo-Hawaiians. Neo, you know, he mau Hawaiians o kēia mau ao, ao. No laila, oh, well, you know, pono ʻoe mālama i kāu i aʻo ai, kāu i aʻo ai. Akā, hiki nō, ma loko o kēia pūʻulu a nā kūpuna i mālama ai. Koʻu manaʻo wale nō kēlā, no ka mea, maopopo iaʻu nui nā kānaka i waho hōʻole me kaʻu. Akā naʻe, a hele kauma, hele a kaumaha, no ka mea, ua hānai ʻia au e koʻu mau kūpuna. Ua ʻike wau ma waena o nā kūpuna mai ʻō a ʻō a ʻō koʻu wā keiki, like lākou. Inā no Molokaʻi, inā no Kaʻū, inā no Hilo, inā no Kauaʻi, like lākou ma kekahi mau hana. Kēia mau lā, ua, na koʻu kupuna i aʻo mai iaʻu kēlā. A inā naʻe, ua make kēlā kupuna, ʻaʻole hiki iā ia ke ʻōlelo, maopopo iaʻu, hmm, ʻano fishy kēlā, you know? Ma pehea kākou e kamaʻāina ai i ka wā ma mua, e like me kāu i ʻōlelo mai ai, ua like kekahi o nā manaʻo nohona Hawaiʻi, ua ʻano kamaʻāina i mea inā hele wau i Kaʻū, you know, maopopo iaʻu ka mea kūpono no ka hana ʻana, ka lawe ʻana mai i ka mea ʻai paha e like me kāu i ʻōlelo ai. So ʻaʻole ia he ʻokoʻa loa. Pehea kākou e maopopo ai ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua ʻano kama, you know, ʻano ʻokoʻa iki paha kahi ʻōlelo, But pēlā nō nā kūpuna i maopopo no hea mai ʻoe ma muli hoʻi o kou ʻōlelo ʻana. Akā, ʻaʻole ʻokoʻa loa ka walaʻau ka ʻōlelo ʻana. Yeah, ʻaʻole ʻokoʻa loa i hiki ʻole ke maopopo. Pēlā nō me ke ʻano nohona. ʻAʻole ʻokoʻa loa, yeah, mai kahi wahi a i kahi wahi ʻē aʻe. Yeah. Koi wale kekahi mea i pili me kēlā me kēia. Yeah, kahi mau hun, mea hunahuna. Yeah. Pololei, ʻokoʻa paha. ʻO inā ʻōlelo ko mea, ʻōlelo ma Kona o lākou meikeʻi paha, ma nei maikaʻi. Ma ka ʻōlelo hiki ke ʻike kēlā ʻokoʻa. A i ka poʻe uh, i ka poi kalo, inā loaʻa ke kalo iā lākou, inā loaʻa ka ʻulu o ka poi ʻulu. Niʻihau, ʻaʻole paha loaʻa ka ka māla ʻai a i ʻole ka loʻi ma mua, ʻo ka ʻuala paha. ʻO ka ʻuala paha. Ua lohe wau mai kekahi Niʻihau ma mua loa, ʻōlelo ʻo ia, kā mākou poi, ʻo ia ka ʻuala. A hiki nō ke ʻai ʻia ma ke ʻano he poi. No laila, me kēlā nō, akā, he poi nō. He poi. Inā nō me ka ʻulu, inā nō me ka, me ke kalo, inā nō me ka pū, like me kona pālulu. Inā nō me ka ʻulu, he poi. No laila, ʻo ia kaʻu i ʻōlelo ai, loaʻa kahi mea i paʻa ma waena o nā kānaka a pau loa. E hoʻi kākou i ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ka ʻai a me ka iʻa. ʻO ke, ʻo ke ʻano o kēlā ʻai, aia nō ma kou wahi e mālama ʻia. ʻO ke ʻano o ka ʻai, ʻo aia, ʻo ia nō ka mea i mālama ʻia ma kou wahi. Noʻonoʻo wau ka wā Kaua ʻElua, ʻaʻole hiki mai ka kalo hōʻea mai mai Maui, ma, ua loaʻa ka kalo ma Molokaʻi, aia nō naʻe ʻaʻole lawa. ʻAʻole lawa. No laila. Poi palaoa. Poi palaoa, hui me ka poi pū, ka ʻuala. Ka ʻuala ʻano momona ka poi. Yeah. Pololei. Akā inā waiho, waiho ʻoe mau lā, hele a ʻawaʻawa. Yeah. Like me ka poi ʻawaʻawa. Akā ʻo ka poi pū, paʻakikī noʻu ke ʻai. Yeah. ʻO kona ʻano he. ʻano. ʻO ka, ka, ka ʻono. Iaʻu, ʻaʻohe ʻono, akā inā pono e ʻai, pono ʻoe e ʻai. Yeah. Molokaʻi, yeah, ʻai nui ʻia kēlā poi pū. ʻAe. Kanu lākou ka pū. ʻO ke kuʻi ʻana, like nō me ka me ke kalo a. Like. ʻO kona hopena he ʻaeʻae a i ʻole he mea he ʻano puʻupuʻu? ʻAʻole. Just like nō. Poi. Yeah, like pū me ka poi. Just ʻo ka ʻono ʻokoʻa. Yeah. ʻAe. ʻAʻole hiki iaʻu ke. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻale paʻakikī. ʻAe kēnā. Paʻakikī loa. Inā ʻōwili ʻoe me ka poi kalo, ʻaʻole, ʻaʻole pilikia. ʻO ka poi ʻuala ʻono. Waiho ʻoe, well, inā ʻaʻole waiho, me he pudding lā, ʻano like me ke koʻele palaoa. Koe ʻaʻohe loaʻa ka niu, eh? Akā, he ʻono kēlā poi ʻuala. Poi me ka ʻuala keʻokeʻo. ʻuala keʻokeʻo. Inā hana ʻoe i ka ʻuala ʻoki nao a poni. ʻAʻole. ʻOkoʻa paha. ʻAʻole. Akā, inā pono, pono. Akā, ʻo kaʻu i lohe, ʻo ia hoʻi ka poi ʻuala me ka ʻuala keo. Keʻokeʻo. ʻO kēlā mea keʻokeʻo he Hawaiʻi, he mea ʻuala Hawaiʻi nō. ʻO ia kaʻu i lohe. A me ka maiʻa kekahi. Loaʻa kekahi ʻano maiʻa, hiki ke paʻi he ʻano poi. ʻAʻole like me kā kākou maiʻa e ʻai nei kēia mau lā. Akā he ʻano. Maiʻa mai ka mauna. Kuahiwi, ʻo ia nō. A mau, mau haneli ʻano, like, like me ke kalo, mau haneli ʻano. Wahi a Mister Ned Lindsay a me Mrs. Pua Lindsay, Aunty Pua me Uncle Ned no Lahaina, na lāua i, i hoʻohui, ua hele, huli hele i nā ʻano kumu pū maiʻa, pū maiʻa, kanu ma Lahaina Luna, ʻoiai lāua e hana, e hana ana ma Lahaina Luna, kanu, wahi a Aunty Pua, he mau, he haneli paha ka nui o nā ʻano pū maiʻa i loaʻa iā, iā lāua. Kanu, a ʻōlelo, hau, haʻaheo lāua i ka loaʻa ʻana ka hāpai, maiʻa hāpai. Ke ʻano o ka maiʻa hāpai, inā hiki iā ʻoukou ke hōʻike aku i kēia ka pū. Okay. Inā, ʻo kēia ka pū maiʻa, ke ʻano o ka maiʻa hāpai, hele a um, pehu aku kēia wahi, kēia kumu. A, so, ulu nō i loko? Ulu nō i loko. A ma hape, um, pakū aku, a hemo aku ka, ka, maiʻa. ka maiʻa. Mai loko o ka, ʻo ia ke kumu ʻōlelo hāpai. Kohu hānau, eh? Yeah, kohu mea. Ua hānau. Puka aku mai ka ʻōpū o ke kumu. No laila, ke huli hele nei au i kēia manawa e loaʻa kahi hāpai banana. Um, ua walaʻau au me kahi kanaka ma Maui, ʻōlelo ai, yeah, loaʻa, loaʻa, loaʻa. Ai hea? Oh, ma hea lā? Keʻanae, Hāna paha. Akā, ʻo ka pilikia kēia mau lā, nui nā ʻiniseka, yeah. like me kā kākou mau kumu wiliwili. Oh, yeah. Oh, ʻeha, ʻeha loa iaʻu. No ka mea, Mai make nā mea a pau loa. Nā, nā kumu wiliwili a pau loa, mai make. ʻElua paha koe ma Kamehameha, loaʻa ka lau. Ua, ua, ua nānā i loko kēlā, kēlā makasina me kēlā moʻolelo, mālama ʻia nā ʻanoʻano o ia nā oh. wiliwili a hoʻoulu aʻe i loko. Oh. I ʻole pau loa nā mea a pau, akā naʻe, e like me Ma Molokaʻi, nui, um, Nui ka wiliwili, you know, but ʻaʻole wau maopopo nā. O kēlā kēia mau lā. Pono e mālama ma muli hoʻi o kēlā nalo meli, e. Nalo meli, wasp. Ai i loko ka kuahiwi. Ke ulu nei. Inā piʻi, inā ai i ulu aʻe ma luna loa, malia paha anuanu no kēlā ʻiniseka ʻaʻole hiki ʻike. Oh, kaumaha loa au. A kēlā kumu wiliwili nui loa ma mua o ka hale aliʻi o ʻIolani, pau loa i Ua ʻoki ʻia kēlā kumulāʻau wiliwili mai ka wā Kalākaua paha, o ma mua paha o kēlā, ua make, ʻoki ʻia, pau. Maliʻa paha, ʻo kēlā ke kumu, mai kēlā kumu mai i lawe aku ai kēlā mau ʻanoʻano. No laila, kēia mau mea hoihoi, kēia mau kumu hāpai, mai, maiʻa hāpai a nā ʻano. Akā, ʻo ka maiʻa i, i hoʻomoʻa ʻia, A i hoʻomoʻa aku ai no ka hana ʻana i poi, he he ʻano maiʻa ʻokoʻa. ʻOkoʻa. Lohe wau he keʻokeʻo nō. Nui nā ʻano ʻeā, kahi mau mea ʻalani, kahi mau mea melemele, kahi manawa paʻakikī ke ʻai. Um, ʻokoʻa ka mulea paha ka ʻai ʻana o kekahi o nā nā maiʻa. Kekahi no ka hoʻomoʻa ʻana, kekahi no ka ʻai maka ʻana. Ka maiʻa iholena, hiki ka hiki i nā wāhine ke ʻai. Nā maiʻa ʻē aʻe, na nā kāne wale nō i ka wā kapu, eh? No laila, ʻokoʻa nō. Ma ʻo ia, ʻo ia kekahi o nā mea pono e mālama, e, e like me ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā nō me nā mea Hawaiʻi ʻē aʻe, ʻo ka hula ʻoe, ʻo ke oli ʻoe, ʻo nā mea kanu Hawaiʻi, ʻoe pono e mālama i kēia mau mea, o lilo, o lilo loa, pau, pau Mahalo loa. wau, mahalo wau iā Kaʻupena Wong. Ua walaʻau hoʻolaha aku au no ko mākou hoʻomanaʻo ʻana iā Kaʻupena Wong ma kēia ʻaha Kalani Aliʻi Awards. Ha, ha, haʻahaʻa loa ʻo, ʻo Kaʻupena. ʻAʻole ʻo ia huli aku kahi mea kanaka e mahalo iā ia. Akā, nui nā kānaka like me aʻu e mahalo nei iā Kaʻupena no kona kūpaʻa ʻana, ka mālama ʻana i nā mea koʻikoʻi, nā mea kūpono o ko kākou mau kūpuna. He haumāna kikoʻī ʻo ia mai iā Pūkuʻi mai. A nāna i hāʻawi aku iā Kaʻupena i nā mea he nui kēia mau lā. ʻOkoʻa, hoʻolohe i nā kānaka ma ka sēdē hoʻohana ʻana i nā oli. Hū, inā ola ʻo Kuluwaimaka mā, kulu ana ko lākou waimaka. Pua haʻaheo, kēlā mau loea oli. Ai nō paʻa lākou a pau i loko o ka hale hōʻikeʻike o Pīhopa. Inā hoihoi ka poʻe e hana i nā mea kūpono, hele ʻoukou i ka hale hōʻikeʻike o Pīhopa. Hoʻolohe pono i nā kūpuna. Aia nō ʻo Kuluwaimaka, Pua Haʻaheo, a Akoni Mika, ʻĪlalaʻole, Joseph ʻĪlalaʻole, a Pūkuʻi, ko lākou mau leo oli. Paʻa. Mahalo i ka poʻe i hoʻopaʻa aku i ko lākou leo. Ma Molokaʻi, loaʻa mākou a ka kena kanaka o Manance oh, ma ke kau. ʻAe. Ka papa kena o ʻIolani Kue, uh, Luahine. ʻAe. And oh, oli ʻo ia, you know. ʻAe, ke, ʻae. Kekahi manawa e ʻewa ka ʻili. Yeah. Manasse, he hale o nā aliʻi ʻo ia. Yeah, yeah, Well, yeah. see, and, and e like me Kāu i ʻōlelo ai e pili ana i ka mālama ʻana i kēia mau mea, aia nō ma ka hale hōʻikeʻike hiki ke mālama kēia mau mea. Hiki ke ʻike ka hoihoi o kekahi o nā ʻōpio e ulu, ulu mai nei, ua mālama ʻia kahi ʻaha mele oli e i kēia lā, kēlā pā, pā ka leo. Yeah, uh-huh. Aloha ʻino, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, akā naʻe, i ka lohe ʻana i nā Ua hele kānaka. ʻoe i jiu-jitsu kēia lā? ʻAʻole. Oh. Akā, ua, ʻo kēia mea, ua ʻimi ʻia nā, nā oli i hoʻokomo ʻia i kākau ʻia ma ka nūpepa. ʻAe. ʻO kahi mea hoihoi, ʻo ia ka nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo aku i nā kānaka e kau nei i ia mau nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi kahiko ma ka lolouila, ma ka pūnaewele, ʻoi aʻe ka maʻalahi o ka ʻimi ʻana i ia mau mea. A ma o ka hana o kēia mau kānaka ma ka hale hōʻikeʻike, ma ke kulanui paha, ʻimi lākou i ia mau moʻolelo, a ʻimi aku i kēia mau oli, hōʻola hou i ka mana o nā huaʻōlelo i kākau ʻia. Ma o ke oli, a he mea maikaʻi. Haʻi, haʻi mau wau i kaʻu poʻe haumāna, aia ke ʻano o nā kūpuna, ka nohona o ko kākou mau kūpuna i loko o nā nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi kahiko. Ua paʻa. Ua akamai lākou, ua paʻa ma nā, ma nā moʻolelo, a ma nā mea, nā ʻano mea like ʻole. A maikaʻi nā puke i kākau ʻia e Kamakau mā, ʻae, maikaʻi, ʻo ia hoʻokahi mau kaukani kūpuna i kākau ia mau moʻolelo i loko o o nā nūpepa like ʻole, mai ka nūpepa mua i ka makahiki 18 34 a i ka makahiki 19 1949. Ka Hōkū o Hawaiʻi. Yeah. So, ua, ma kēlā manaʻo, A mau nō hiki nō me ke nā nānā. maka o kana a me nā ʻano Yeah, nūpepa e pololei, hoʻāʻo pololei, nei e, pololei. e hele a laha, akā, ʻaʻole like me ka nūpepa maʻamau, a he mau kumuhana ʻē aʻe. ʻAe, akā, pono, pono kēia, kēia hanauna nei a me nā kumu, nā kumu hula, nā kumu aʻo oli, nā kumu aʻo ʻōlelo Hawaiʻi, nā kumu like ʻole, pono nō ʻoukou, kēlā ko ʻoukou kuleana e huli i nā mea pono. Mai haku wale. A mai ʻae wale nō i ka mea kaulana, ka mea popular loa. Ia, oh, maikaʻi ke lohe aku kēia, maikaʻi ke, oh, makemake wau aʻo kēia. E, mālama ʻoe i ka mea kahiko. Makemake wau e ʻike i nā haumāna he nui e oli ana, e hele a paʻa a oli kekahi uh, hōʻaeae. Ke ʻano oli. Uʻi ka hōʻaeae. Kēlā mau oli. Kēia mau lā, ʻo ke kepakepa wale nō, kāwele paha, a me ke olioli kāholo wale nō ka mea i lohe ʻia. Akā, kekahi manawa, huikau nā ʻano oli a hoʻokomo kekahi mea i loko nei a mau haʻihaʻi i loko o ke, a e i o u, mau haʻihaʻi i loko o ke oli. Koʻu, ko māua wā, aia ʻoe me aʻu ma ka papa a Kalena Silva. ʻO ia paha, ʻo ia paha. Ko māua wā ma, me Kalena Silva, pono e oli i waho a, no, a nāna e pane aku i hiki ai ke komo i loko. Kekahi lā, oli wau, kūnihi. Kūnihi ka mauna i ka laʻi e aʻu iʻa. Nui kaʻu haʻihaʻi. Kūnihi ka mauna i ka laʻi. ʻŌlelo ʻo Kalena. He hana hou. Nui ka haʻihaʻi. ʻAʻole wau i lohe i kaʻu haʻihaʻi. Eia naʻe ua puka mai ka waha. Hana hou. Ua pono a hana hou. Kokoke wau uē. Hila, hila loa. Kēia mau lā, lohe wau i nā kānaka oli ke ma ka mele Manaka. Nui nā Miss Aloha Hula, oli ke, kēia ʻano oli, kēlā ʻano oli, ke. Mm -hmm, nui kēia makahiki nei. ʻAuē. Makemake wau e hoʻolohe i kahi hōʻaeʻae. Oh, kēlā kaʻu punahele. Ka hōʻaeʻae, he aha, uh, pehea ka nā? Kēlā ʻano hōʻaeʻae, maikaʻi no ka mea loaʻa ka ʻiʻi ikaika. Loaʻa nā, like me ʻo ka naenae, he uʻi nō kēnā kekahi. Akā, he mau kumuhana no ia mau mea. Inā hoʻolohe i nā ma ka, ma ka hale hōʻikeʻike Pīhopa, loaʻa kahi mau hōʻaeʻae nā kuluaimaka paha ia, ia hone lā. Kahi mau, kahi mau mea inā heluhelu ʻoe i ka, ka huaʻōlelo o kekahi o nā oli. Kekahi mau mea he mau kaumaha no kahi ipo i haʻalele. A hiki ke ʻike i ka ʻeha i loko o ke kanaka. Akā, ʻaʻole ʻo ia puka, puka wale i ka manaʻo, oh, ʻeha wau no ka mea, haʻalele ʻo ia iaʻu, komo, hele ʻo ia me kahi kanaka ʻē aʻe. Akā naʻe, ʻōlelo ʻo ia, oh, um, kani maila ka ʻuaʻu, a a i ʻole, kēlā mele ʻo Hone Sakala. Eia naʻe, wahi a nā kūpuna o kēlā manawa, ʻaʻole lākou makemake iā Mister Lindsay e hoʻopaʻa, publish, i kēlā mele. Ua haku ʻo ia i kēlā mele. ʻŌlelo, mai, mai hoʻopaʻi, mai paʻi aku i kēlā mele. Paʻi nō, ua make ʻo ia. Wahi a kekahi o nā kūpuna, ʻo ʻoe ka luahi o kāu mele. Nā mea āu e komo ai, komo ai ka ʻeha, a ʻo ka hopena, he ʻeha. ʻO ia ke kumu. Akā naʻe, nāna i ka huaʻōlelo, hiki ke ʻike kēlā. A ka ʻōlelo ʻo ia ka meheu hele hewa. Uh, kēlā mau huaʻōlelo hele hewa, meheu hele hewa. Nā huaʻōlelo, ʻo ia kahi mau mea. Nā, wahi a ka poʻe o kēia, kēia au, meiwi, meiwi. Um, he mau mea. ʻO ka, ʻo ka nani o ka ʻōlelo ʻana, ʻo ka nani o ke kākau ʻana, ʻokoʻa ka noʻonoʻo, and aia ia i ke kumu. No ka hōʻike ʻana i nā ʻano mea like ʻole i kākau ʻia e ko kākou mau kūpuna. Ua loaʻa, wehe i ka maka, wehe i ka pepeiao, aia nō, hiki ke loaʻa iā ʻoe kekahi ia ma o kēia ʻano. Maikaʻi ka, a ua hele wau i mea ua ʻeha nō ia, maikaʻi loa kēnā. ʻOi aʻe paha inā hiki ke hoʻokomo i loko o ka nani o ka ʻōlelo. He nani nō, hiki nō ke hōʻike aku i kēlā ma o ke oli, ma o ka hīmeni ʻana, aia ia me nā huaʻōlelo. Maikaʻi inā hiki ke hūnāhūnā paha kekahi o nā kou ʻike me ke koho ʻana i kahi huaʻōlelo i pili loa me kou ʻeha ma mua hoʻi o ka haʻi wale, ʻo ʻeha nō wau. Yeah, pololei nō, but koho i kahi mea e hōʻike aku i ʻoi aʻe ka nani ma ka hoʻolohe ʻana. Yeah. Pehea lā? Like me uh, nā Hōkū Hanohano Awards, loaʻa kahi kuleana ka haku mele. Kekahi manawa noho ʻo ia loiloi, noho wau loiloi kekahi manawa. Kēia makahiki ʻaʻole wau e loiloi nei no ka mea loaʻa kahi o kaʻu mau mele i loko o kēlā pūʻulu. ʻAʻole wau ʻike ʻo wai ana ka poʻe loiloi, ʻaʻole wau ʻike ʻo wai kēia mea kēia mea. Eia naʻe, iaʻu i lohe ai ua komo, hoʻokomo ʻia kaʻu mele, ua pūʻiwa wau no ka mea ʻaʻole nō wau i kākau kahi manaʻo. ʻO ka huaʻōlelo wale nō manawa ʻaʻole lawa. Pehea wau e wehewehe aku ai? Akā, ʻo ke kālena o kekahi mau kānaka like me Larry, ma o ka, ma o ka huaʻōlelo, hiki ke ʻike ʻia. Inā ʻaʻole loaʻa ka manaʻo, hiki ke ʻike ʻia. Akā, kaʻu mele, ʻōlelo, um. Paʻa kēlā iā Nākama, um, kuʻu pua lovely. ʻŌlelo ʻia ka bloom ʻole, kēia manawa bloom nani. No ka mea, kēlā manawa aʻu i haku ai kēlā mele, ʻaʻole hiki iaʻu ke pili me ia wahine. Wā kūpono ʻole. A ua hoʻohālikelike wau me ia me kahi pua melia, ka shell pua melia, ʻaʻole mohala. Yeah. Iaʻu i haku, iaʻu i haku ai kēlā mele, nona. Akā, ka manawa a nā kama i makemake ai iaʻu e hoʻokomo i loko o ka, i loko o ka mea, ua pono a hoʻololi ka huaʻōlelo mai bloom ʻole iā bloom nani. No ka mea, ʻaʻole au makemake hele a nahu kēlā huaʻōlelo ʻole iaʻu, you know? ʻO ia kahi manaʻo. Pēlā nō ka mea i aʻo ʻia ʻoe i kēia ʻano mea, hiki nō ke hoʻololi kekahi me ka noʻonoʻo, ah, just kākau wale, oh, oh he mea, he mea ʻole kēia mea, a akahele i kēlā mea, akā naʻe inā ʻaʻole i aʻo mai kekahi kanaka i maopopo, pehea ʻoe maopopo ai ia mau, e like me kāu i ʻōlelo ai, kēia mau mea iwi, he mau mea mai ka nohona. Pono e mālama ka nohona, hiki ke hoʻomau i nā ʻano mea ʻē aʻe o ka mea. Pololei. And aia kēia mau mea paʻa ma ka nūpepa, ma ka pīhopa, a i loko o kekahi o nā kūpuna kēia mau lā. Sure loa, hoʻokahi minuke i koe. Sure. Kolohe. Ok, no laila, hoʻokahi minuke i koe. Makemake wau e uh, hoʻomanaʻo iā ʻoukou no ka hoʻolewa o Wanda Hobbs i Mililani, Pōʻalua, lā ʻewalu o Mei, hola ʻelima, ma Mililani Mortuary, Hale Kupapaʻu o Mililani, kupuna Wanda Hobbs. A kēia mahina aʻe ma Iune, ʻaʻole kākou, ʻaʻole mākou nei ma ʻaneʻi. Um, hele ana ʻo Kumu Mele i kahi huakaʻi, a ʻo au hele ana i kahi huakaʻi, a kupuna mau nō kona huakaʻi ʻana. No laila, huakaʻi ana mākou, ʻaʻole mākou ma ʻaneʻi ma ka, uh, ma ka mahina ʻo Iune, A Iulai, hoʻi ana mākou ma ʻaneʻi, a ʻAukake maliʻa paha ko ka, ko mākou lā hope loa me Mānaleo. No laila, 13 makahiki ma ʻAukake, a ʻo ia ka palena pau o kēia, um, kēia kumuhana, kēia uh, Mānaleo nei. Uh, kono ana wau i nā kūpuna a pau, nā mānaleo kūpuna, hele, kūpuna mānaleo hele mai me kākou. A no laila, a hiki kēlā manawa, na ke Akua pū a me kākou a pau, a na Iēhova nō e hoʻomaikaʻi, hoʻolaʻa, a hoʻōla iā mākou, a hiki ko kākou hui hou ʻana. Ke aloha nō, ʻāmene, aloha nō. A hui hou nō. Aloha. Aloha. Ko māua kula mea haʻahaʻa I loko ka hale ma waho I lani huli paha Nāna nō ʻōlelo mai iaʻu He manawa kāu, ʻae he manawa nō kaʻu nou. Hauʻoli kuʻu noʻonoʻo a kaʻu ʻike ʻana kēia makahiki ʻelua ana mau kāne hou. E hele mai ana e ulana. Hiki ke maopopo kekahi mea a ka kaʻu kaikuaʻana mama i ka walaʻau ke kāna kāne ʻaʻole hiki mākou ke lohe i ke ʻōlelo haole ma kēia manawa mākou.